Sabanta dulu. Papanjangkan lagu nan iko 10 ton lai, Juru Budi ko pasan panaragaan dari Pak Wali Gunuang Rajo bana. Kalau takah iko agak agiahnyo, iyo si Fitri nan di sabalah tukang saluang jalan, ya, ya. Geser, geser, Pak Wali, stek di jabatan, ya. Op, sabanta. Barikuik pasan dari Pacamani, daman gadang cipuik lanyah dak katinggalan. Malaki si Fitri ka naiak ko Juru Budi, kok lai ka buliah pintak jo pinto naiaklah marta ko baliak martabak biaro ko. Dek kami ka bangkai indak paralu doh, ya. Dek kami maeso lah ka jadi tu mah, ya. Cuman saketek nan marusuah cipuik lanyah dah katik tadi mah nyo, ya. Dek baku-baku je dah tingga lai, ya. Kata si tak bodoh, dalam duduak. Dahin, dalam duduak, Dahin. Mak, pado duduak di situ, Mak. Dalam kali gua, Mak, ya. Duduaklah, Mak, di nan pandai. Siti lanyah lai ka bari. Bia lupa indak ka bangkai daman. Iko maeso lah jadi. Bia lupa indak ka bangkai. Iko maeso lah jadi. Duduaklah Mak di nan. Bialah agak kurang ka bangkai tu, Marta, ya. Acok bana ka bangkai suak lah capek noh, ya. Tu pasan panaragaan dari Cipuik Lanyah. Sabanta. Barikuik papanjang juo ka lagu nan iko. Naiaklah Enjoy ko baliak Juru Budi, sabab baakan dek baitu. Enjoy masih terpana dah can aloi jo moto kito baduo, ya. Ah, naiak agak sarabu, singguang dah can aloi di jabatan, ya. Banyak dah can aloi ko, ya. Oh, Soloknyo di ma? Oh, dah can aloi dalam duduak kawan, ya. Terpananyo baru ci, ya. Oi, nan dek bangcak rancak ka dalam, dek lah lamo indak basuo. Dek bangcak rancak ka dalam, sabanta lai bagoyang kito. Bara bana ka malupokan, biru mato yo bamainnyo. Bara bana ka malupokan. Tolong Fitri, singguang-singguang Pak Wali, kita bantu ya. Oi, nan batiku mandendangannyo, dek Apak Wali cubo dangakan. Oi, nan batiku mandendangannyo. ka siko duduak karambang. Buliah lambek bawali pandang mato, rancaklah duduak apak karambang. Apa saudari? Saketek pasan jurumudi kabake Fitri malam ko kini, sabalun dibaok Pak Wali duduak ka dalam, lai ndak ado Bu Wali di siko, ya. Ah, namo tu namo rusuah, ya. Ya, Bu Wali itu namo rusuah, ya. Oh, sabanta dulu, ya. Barikuik papanjangkan lagu nan iko, masih pasan panaragaan dari Dancak Lalai ko, ya. Kato bajawek gayuang basambuik kabake Cici. Lai di dalam Bang Ican, ya. Cici nan ndak mancaliak dari tadi, Ci, ya. Tu pasan panaragaan dari Dancak Lalai. Di ma Dancak ko tagak ko, ya? Halo, Fitri. Oke, Bang, info, yo. Tanyo Bang Wali dulu, ya. Dia ada Bu Wali semua, ya. Tolong Pak Wali, lai jo bicaro. Apo ndak ado Bu Wali di siko? Tolong Pak Wali, lai jo bicaro. Apo Bu Wali lai ndak babao? Jikok lai buliah pintak jo pinto, suruahlah Pak Wali kini nan ka muko. Kok buliah pintak, oi, nan jo pinto, rancak Pak Wali bana nan ka muko. Oh, sabanta. Sabanta dulu. Kato bajawek gayuang basambuik malam ko kini, pasan dari Pak Wali Gunuang Rajo. Bapasan kabake Fitri. Basaba, batanang Fitri, ya. Sabab baa kan dek baitu, untuak samalam nan ko lai nyo izinan dek Bu Wali tadi, ya. Ah, tu pasan dari Pak Wali, ya. Ah, yang nanyo di ma acara, jo caliak judulnyo secara langsung di ma tu. Ondeh lah sanang, kok lai dapek mairiakannyo. Sadangkan mandanga hati lah sanang, kuno kok dapek wai mairiaknyo. Bialah kudo Pak Wali di kandang urang, sakali-kali denai mambao. Bialah kudo di kandang urang, sakali-kali denai jo inyo. Tambah ka lagu nan iko, 10 ton lai ko jurumudi ko pasan dari induak-induak nan di balakang, ya. Tandonyo kami mancintai seni tradisi Minang ko, ya. Soto kami bapapanjang. Tolong dek nan badendang malam ko kini, status tukang mayak baa pulo, ya. Tolong jaleh kawan kami, ya. Pasan dari induak-induak, ya. Kok status tukang oyak induak tanyo, ondeh kini sadang marando pulo. Kok lai ado di siko jodohnyo, lapang oto kami oi pulang beko. Kok lai ado di siko jodohnyo, oi lapang oto kami pulang beko. Oi ilang bapadamannyo ciek, dek tukang oyak tingga di siko. Sayangi denai Pak Wali gak saketek, labiah baraso Pak kasadonyo. Sayangi denai Pak Wali gak saketek, labiah baraso denai nan punyo. Dari papanjang ka lagu iko 10 ton lai ko pasan dari Pak Wali Gunuang Rajo bana. Tolong sampaian dek jurumudi kabake Fitri. Fitri, dapek mandanga suaro Fitri lah sanang jo ati Pak Wali. Duduaklah Fitri di sinan, bia Pak Wali di lua, ya. Ah, itu pasan dari Pak Wali malam kini, ya. Nan pokok, dapek mandanga suaro lah ka jadi rumah, ya. Oi, di ulah Pak Wali talah sarueh, dapek batamu kito malam ko. Nan di ulah talah sarueh, dapek batamu Pak Wali malam ko. Santan lo tabuak denai Pak Wali baleh, denai lari lah jadi nak kaduo. Santan lo tabuak Pak Wali baleh, denai lari lah jadi nak kaduo. Pacah talua aja Fitri, ya. Ah, manjadi Bu Wali di Gunuang Rajo gitu. Alah ka patuik denai pacah talua, dek lah tigo kalender denai marando. Jikok Pak Wali sabana sungguah, ka Payokumbuah oi pulang kito. Kok Pak Wali lai sabana sungguah, ka Ka Payokumbuah oi pulang kito. Om Sauda. Jadi, Abang Rudi. Kato bajawek gayuang basambuik, ko pasan dari Pak Wali. Picayolah Fitri, untuak samalam ko kini Pak Wali kawani Fitri di siko, ya. Tu pasan dari Pak Wali. Tolong Fitri, tando pintak samo buliah, kandak samo balaku Fitri. Sabalun kito puta lekok baliang-baliang dek Fitri salabu lai. Sabanta. Sayang udah denai latah, hatinyo tariga-riga, udah ibarat urang baburu, mangajakan cakak bangkai bunda. Na, na, na. Saketek pasan dari Gacang malam ko kini. Pak Wali, oh Pak Wali Gunuang Rajo. Jo anak dendang ko nan bek picayo bana Pak Wali. Sabab baa kan dek baitu, status ampek tigo nyo Pak Wali, sampai sudah acaranyo ya. Siap tu ampek tigo, ampek tigo nyo lah ya. Ha, ko pasan pado raga. Sabanta, baik Cek Durian. Ya. Ko pasan Cek Durian ko ya. Ah, ka Pak Wali jo pasan baru ya. 5 ton lai ya. Ya, 5.000 ya. Ha, ati-ati Pak Wali ya. Dek ulah tupai ketek ko Pak Wali. Sarimbo baruak nan kicuah Pak Wali ya. Ah, itu pasan panaragaan dari Cek Durian. Sabanyak iko Pak Wali anak dendang, denai nan paliang jujur urangnyo. Sabanyak iko Pak Wali anak dendang, denai nan paliang jujur urangnyo. Rancak ka tukang oyak ditanyokan, jikok Pak Wali ndak picayo juo. Rancak ka tukang oyak Pak Wali tanyokan, lah 3 tahun denai marando. Udah datar, Bang, maklum lah, Ici ndak ado pernah kamari, acara dulu lah, ini ndak tahu. Saketek pasan pacaman. Lai tanamo anak dendang di Payokumbuah. Jujur bakato kami ko Pak Wali, iyo sipit urang dalam baliau jujur ya. Picayolah Pak Wali ya, itu pasan pribadi. Sabanta. Barikuik papanjang juo ka lagu nan iko, pasan dari Pagurau Pincuran Tujuah. Salamaik malam, salamaik bagurau samalam suntuak, tacurah salam kabake mamak dunsanak kawan sapagurauan nan lah datang malam ko kini ya. Hop, sabanta. Bacukuik nanya. Saketek pasan tambahan, sabanta ko sayuik manyampaian mungkinan pacah bani ko mah jurumudi, ya. Pak Wali, Pak Wali, dek ulah kejujurannyo si Fitri urang Payokumbuah ko, sahinggo-sahinggonyo daman gadang masuak karuang dibueknyo, ya. Itu tandonyo jujur, ya. Jikonyo daman, oi ka dibaco, lah jaleh daman mangicuah ambo. Jiko daman gadang ka dibaco, lah jaleh daman mangicuah ambo. Kini bajual jo Leni Bungo, oi urang balaki nan nyo gaduah juo. Usah Pak Wali ondeh picayo, rancak antakan denai pulang beko. Oh, sabalun ka diputa lekok baliang-baliang jurumudi, iyo lun lapeh panaragaan lai. Alah Rumah Fitri, naiaklah cici baliak, sabab dari jauah alun lapeh pamandangan lai, Ci, ya. Sabanta dulu. Oh, sabalun cici ka naiak jurumudi, tikamlah dek Fitri sarabu lai dulu, pasan pacah bani, sabab baa kan dek baitu. Fit, nan Pak Wali Gunuang Rajo kini ko lah korban nan kasaratuih bara dek Fit tu, Fit. Sabab kalau dietong-etong, kalau daman dahulu 148, tibo di Pak Wali nomor bara ko, ya. Pasan dek pacah bani. Tampak bana pacah bani cimburu, mako jo itu uda bakato. Tampak bana pacah bani cimburu, oi nan Pak Wali usah picayo. Di ma nyo denai ka namuah laku, iyo bajual baudian juo. Mungkin marando denai nan katuju, anak manangih mintak bapa juo. Alah, Pak Wali. buliah pabali, tando kandak samo balaku, ya, saketek pabali bacaca, gadang dagiang baumpuak, buliah ndak samo lapeh panaragaan lagu, mamak jadi sanak kito nan manirim, ya. Kito puta lengkok baliang-baliang ciek dulu, kandak batas panaragaan, kandak dari Cek Durian ka arek-arek lungga, naiak nan piaro dulu di lagu iko, ya. Naiak arek-arek lungga dari Cek Durian, ya. Oh, saketek pasan panaragaan dari Cek Durian langsuang papanjang ka arek-arek lungga ko jurumudi, saketek pasan kabake Pak Wali. Pak Wali, sadangkan dek kawan-kawan manembak jo mariam lai indak mati doh, kunun Pak Wali mamanciang, ya, jo panciangnyo, tantu ndak kalah kek doh, ya. Tu pasan dari Cek Durian. Tolong enjoy, tando pintak samo buliah, kandak samo balaku, kito gelek ka arek-arek lungga, ya. Sama DJ Maitra. Eloklah barang bana dipikia dulu, banyak karajo indak ka dipabuek. Kalau si padusi dah talampau cemburu, oi parangai uda tambah babuek-buek. Arek-arek lungga-lungga, lungga bana, lungga-lungga arek-arek, elok digabe. Arek-arek lungga-lungga, lungga bana, lungga-lungga arek-arek, elok digabe. Oh, salah dulu, Ci, ya. Ya, oh, barikuik pasan dari Incek Durian kabake Pak Wali. Pak Wali, kan lai tadanga dek Pak Wali tu, itulah nan sipaik anak dendang ko, arek-arek lungga. Sadang arek, amuah lungga Pak Wali. Sadang lungga, amuah abih sakali. Ya, tu pasan panaragaan Incek Durian, ya. Incek Durian, uda cubolah danga, dek awak jarang, dek uda we ka basuo. Bia kapalo dek uda we nak nyo sulan. Candu basikek Incek Durian kancang juo. Arek-arek lungga-lungga, jan lungga bana, lungga-lungga arek-arek. Elok digabe arek-arek lungga-lungga, jan lungga bana, lungga-lungga arek-arek. Elok digabe. Oh, sabanta dulu DJ ya. Baik, Cek Durian ya. Buliah ndak jaleh panaragaan malam ko kini, kalau korban ka korban ka dibaco, juragan muda namonyo di Pincuran Tujuah lah korban lo dek nyo tu bahawa dia. Nan ambo saketek magiah saran sajo kabake Pak Wali nyo ya. Tu pasan panaragaan Cek Durian ya. Oh, Pak, sabanta dulu ya. Pak, dulu Pincuran Tujuah. Barikuik pasan dari Paguro Pincuran Tujuah. Oh, Incek Durian ya. Kalau tipak di diri juragan muda, lai indak saparah Incek Durian bana doh. Dek Incek Durian kan tahu urang sawadik, dek kami kan indak ya. Itu pasan dari Paguro Pincuran Tujuah. Oi, bakandak, yo Incek Durian. Juragan muda Pincuran Tujuah lai tibo. Ai, tibo lai. Rancak bajaleh-jaleh kito juragan muda. Kalau juragan muda kalabiahannyo kok paburu masuak bangkai, cuman kalau nan iko jadi korban ya, ya. Jadi korban ya, ya. Pasan Cek Durian. Lagu nan iko, iyo nan bamintak, basamo kami, pandai mandendangannyo. Oi, kok pandai uni mangasuah anak, baganti-ganti, oi, jo apaknyo. Arek-arek lungga-lungga, jan lungga bana, lungga-lungga arek-arek, elok digabe. Arek-arek lungga-lungga, jan lungga bana, lungga-lungga arek-arek, elok digabe. Sabanta Ji ya. Barikuik papanjangkan lagu dari ko, pasan dari juragan muda, Paguro Pincuran Tujuh jo kawan-kawan. Oh, Incek Durian, itu sajo kalabiahannyo Paguro Pincuran Tujuh, banyak ya. Kok bakaja iyo sampai ka bangkai, ndak amuah latiah-latiah bakaja saroman Incek Durian, yo doh ya. Itu pasan dari Paguro Pincuran Tujuh. Di Padang, di Tanah Datar, Padang Panjang. Ya. Bang Yon. Iyo. Tolong juragan muda mangaku malam ko kini, sia nan maaja juragan muda, kalau indak Incek Durian, ya. Ah, mangaku malam kini, ya. Op, santa. Kato bajawek kayo basabuik nan maaja yo batua Incek Durian. Cuman ilimu kini kan lah labiah pado Incek Durian, ya. Pesan dari juragan muda, ya. Ndak baa doh, ya. Oh, cuman. Oh, kan duduak, ya. Kalau duduak, tantu ndak nampak, ya. Ndak baa doh. Bialah ndak tagak je dah, ya. Kalau duduak tu ndak nampak, ndak nampak ragu. Sakik kito je ibu-ibu, ya. Op, op, santa dulu, ya. Iya, iya. Barikuik kato bajawek kayo basabuik dari Incek Durian bapasan kabake juragan muda. Juragan muda, kalau lah palabiah kapandaian, jaleh pulo bia Incek Durian nan baraja, ya. Tu pasan kabake juragan muda. Op, santa dulu, ya. Nampaknyo kato lai bajawek kayo lai basabuik, ya. Nan baru tibo mamak dunsanak kami nan di lua. Oh, salamaik malam, salamaik datang. Mungkin ndak tampak bana dek jurumudi samo marapek ka dalam. Ah, juragan muda. Oh, Incek Durian, bukan ndak amuah awak maaja, awak takuik jo parangai Incek Durian, manjapuik awak tibo di mantan urang, ya itu dek awak ndak tatahan, ya. Pasan juragan muda malam ko kini. Sabanta dulu jurumudi, papanjangkan lagu nan iko pasan juragan muda. Baa tadi, Ante Alif, kurang jaleh tadanga dek juragan muda, paguro pincuran pinjuak, ulang dari pangka baliak, ya. Juragan muda dangakan jaleh-jaleh, bialah ati mandendangkannyo. Apo ka samadaman onde indak lapeh, dek madu buruak bakeh denai ko. Mano juragan, baa dak tibo, lah lamo ande indak basuo. Kalau lah telepon oom, baoknyo ka siko, lah lamo rindu dipandang juo. Bara, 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 biri, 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 lah jaleh bare maha bini pulo di kampuang. Bara, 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 biri, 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 bara, bara, biri, biri, bara nomor HP. Iyo, tu dapek. Duo pasan malam kini. Nan partamo pasan dari Abang Kalemboi, salamaik bagurau samalam suntuak, salam ka dunsanak nan lai datang malam ko kini, naiak amak tiri ka sanak bulai, ya. Pasan kaduo, pasan dari Dakatik Batu Limbai, ya. Kok ka dibaco kasam ka kasam, banyak bana kasam daman kabake adiak nan dak lapeh, mangko co itu nyo malam kini, ya. Pasan dari Dakatik. Ambian ke imbauan dah apo, Jek? Teknisi, Jek. Oh, tolong Mak Tiri. Pasan pangaragaan dari anak, Kalemboi jo kawan-kawan dalam tu duduak, ya. Tadi tibo dari lakang, mungkin di balakang kena tagak ko, ya. Aku saya luang ilang, vokal, eh. Lai tibo tinyo anak tiri, bia amak tiri mandendangkannyo. Alah lamo kito ndak basuo kini, labiah 2 bulan itu adonyo. Ondeh uda hati, danga malam ko, bia den nak manjalehkannyo. Dek ulah cinto jo damang, tak balaso juo, mangko mado buruak sajak jako nan kanduang. Bara, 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 biri, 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 jaleh bare maha bini pulo kanduang. Bara, bara, bara. Barikuik pasan dari Abang Kalemboi, amak tiri.